Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bukan lakè'an ma' ta' kompak, tapè khusus lakè' mangkèn. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mangkèn nètèsè bâgiân akhwat, bâgiân binè'. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ngolok salam nèka sonnat, ajâwâb wajib. Mon ta' ajâwâb, dhusa. Coma bâdâ orèng ngolok salam ta' wajib èjâwâb. Sèra? Orèng ngolok salam è bâkto solat, bilâ lastarè kan ngolok salam. "Assalamualaikum warahmatullah." Ta' wajib jâwâb. Pas bi' seddhin, "Waalaikumsalam," sopana. Jhughân bâdâ orèng ngolok salam nèka ta' terro ngèdingè jâwâbânna. Ta' terro. Panjhennengngan ngolok salam, ta' terro ngèdingè jâwâbbhâ. Ngolok salam dâ' pasèra? Ngolok salam dâ' orèng ahli kobhur. Sampèyan entar ka kobhurân, entar nyalasè, ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Wah, ngoca' kabbhi ahli kubur, "Waalaikumsalam." Buru ta' buru sampèyan? Buru, ta' terro èjâwâb. Sè kaulâ moljâ'aghi para alim, para ulama, aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, wabil khusus Bapak Camat Kecamatan Gajam, sè èwakilin sareng Bapak Seputro selaku Sekcam Kecamatan Gajam. Sadhâjâ pengurus MWC Kecamatan Gajam atau sè hadir saat mangkèn, jhughân MWC Kecamatan Nonggunong sè hadir saat mangkèn, pengurus Sitkon, baik sè dâri pusat maupun dâri daerah. Kaulâ nèngalè molaè ghellâ' bâdâ dâri Bali, hadir jhughân ca'èpon dâpa' kol, sapa ghellâ'? Kol 1.30. Dâri Situbondo, dâri Bandabasa, jhughân ca-kanca pengurus dâri Pamekasan, dâri Sampang jhughân ikut serta hadir neng malem mangkèn. Sadhâjâ pengurus Sitkon Kepulauan Sepudi, bân jhughân pastè pasukan inti Sitkon sè bhuru èlantik, kaulâ menyampaikan selamat mandhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng kakowadhân zahiran wa batinan, ajâgâ para ulama, ajâgâ Sitkon, èparèng kakowadhân zahiran wa batinan. Jhughân sadhâjâ panitia sè malem mangkèn, alhamdulillah, èparèngè tekka sareng Allah mabâdâ acara enga' malem mangkèn nèka. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah. Sè budi mèreng, ghi, sè budi. Oke. Enten tako' ta' mèreng saè kaadâ'ân. Sè budi. Bâdâ dungèng. Dungèng. Tapè dungèng. Bâdâ orèng andi' manto anyar. mantan. Akhèrra dhing malemma sè mantan sè duwâ' maso' ka dâlem kamar. Sè mattowa mendhem è di luar. Mendhem è di luar. Nah, sè dâlem, sè binè' maso' angèn, mènta kaès ka sè lakè'. Arèya engko' kaèssaghi, yâ, pon. Èkaès. Aghâjâ' bhunga mattowa. Ana' sarmo. Kaès, kaès, kaès. Pas bit-abit bi' sè binè', "Ka', jhâ' jhughâ, jhughâ, sakè', Ka'." Terros èkaès. "Ambu jhâ' pamèra, Ka'." Wah, mattowan di luar akanjeng. Mon dâdân jhâ' on-taonan enten. Lah, nèka sabâb napa? Sabâb ta' ngatèlè dhibi'. Maka dâri panèka, maka dâri panèka ngèrèng sè budi kaadâ'. Malè ta' sala paham dhâggi'. Ngèdingngaghi pateppa'. Ghi' aroko' ta' napa kèngèng. Coma jhâ' sampè' bu-dhâbuwân. Pakonsentrasi malè ta' sala paham. Engko' dâpa' ka compo', apa pangajiân? Ta' tao. Kèng la bâdâ, kabbhi bâdâ sè kabânta, yâ. Bânnya' ta' bânnya' atanya nga' nèka. Kira-kira ta' ngèdingngaghi nèka. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jemaah sè kaulâ molja'aghi, ngèrèng malem mangkèn kita sami-sami asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sè ka'dimma Allah Ta'ala malem mangkèn ngèdinin dâ' bâdân kaulâ sadhâjâ hadir dâ' ka'dinto tempat, hadir dâ' sèttong majlis, sèttong tempat sè sangat molja, èngghi ka'dinto majlis dzikir sè èkemmas kalabân anyama napa? Sitkon. Ca'èpon Kè Tajud ghellâ', sitkon nèka singkatan. Kaulâ bârâmpa taon sè adâ' apangghi sareng orèng atanya ka kaulâ. Neng forum nèka. "Kiai," ya, bahasa Indonesia. "Sitkon ini tarekat, ya?" Ya, pon ka kaulâ. Pertama tanya, "Pak Kiai, pembina sitkon, ya?" "Iya, ya, èngghi," ya, pon kaulâ. "Tarekat, Ki?" "Bânnè. Sitkon nèka singkatan." Ca'èpon Kè Tajud ghellâ' singkatan. Silaturrahim, ikhwan akhawat, simpatisan tarekat Naqsyabandiyah. Seluruh Indonesia. Bânnè coma neng Sepudi, bânnè coma neng Sumenep, tapè ca'èpon Kè Tajud ghellâ' bâdâ 17 kabupaten ampon. Di antara è Bali bâdâ, jhughân è Jakarta bâdâ, è Bogor bâdâ. Manabi neng Jawa Timur, insyaallah 14 kabupaten. Walaupun ghâni' sakonè' èssèn. Ghâni' sakonè', tapè polong-polong kan bânnya' jhughân, ta' èngghi? Èngghi bânnya'. Silaturahim. Along-polong padâ ikhwanna, sareng akhawat, sareng muhibbin, sareng orèng sè senneng dâ' ka tarekat. Napa? Èlmo apolong ghellâ' maca istighasah. Ghellâ' mungkin lastarè bâca ghi. Istighosah nèka di antarana. Istighosah nèka para rabu nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem ngadhebbhi odi'. Sabâb bhâdhân kaulâ sadhâjâ Molaè jâgâ sarèn, molaè jâgâ tèdung, sampè' tèdung polè, mon tadâ' partolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bingung. Bingung. Sabâb odi' nèka, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padâ so malem sè sanget petteng. Sè parlo panèra'an, parlo dâmar, sè nyamè nur hidayat, hidayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Odi' è dhunnya kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka tangghâlla orèng maso' ka dâlem ghuwâ. Pernah maso' ka dâlem ghuwâ sampèyan, ghi? Ghi, Bu? Napa? Pernah? Bâgiân akhawat ikhwan, pernah maso' ka dâlem ghuwâ? Ghuwâ maso' ghunong petteng. Kaulâ pernah dhimèn maso' ka ghuwâ, napa nyamana? È Pakong nè. Sè terkenal Pajudân. Mending kaulâ maso' dhimèn. Ghi taon sekitar 77, 78 dhimèn. Pernah dâpa'. Petteng è dâlem. Dâpa' tengnga malem kaulâ sekitar pokol 12. Maso' ka dâlem. Ta' mangghi ara, bhunten. Ta' onèng kamma bârâ', ta' onèng tèmor, ta' onèng lao', ta' onèng petteng. Tidak nèka jhughân odi'. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ odi' mangkèn nèka, mon tadâ' petunjuk, tadâ' hidayat dâri Allah, bingung. Lebbi-lebbi zaman akhir nga' mangkèn. Persaingan ketat. Napa mangkèn sè ta' bersaing? Sadhâjâ bersaing. Mon bân Allah Ta'ala ta' èparèngè qalbin salim, atè sè salamet dâri iri, dâri hikdi, hasad, hikdi, ujub, takabbur, riya, hubbul jah. Masya Allah. Dhâddhi sitkon abâli ka sitkon malè paham. Mungkin bânnya' ta' paham mungkin. Sitkon nèka singkatan. Di bawah naungan Nahdlatul Ulama, NU. Sitkon nèka. Ampon la maso' dâ' ka Jatman. Jatman nèka Jam'iyah Tarekat Mu'tabarah. Neng NU nèka bâdâ Banom, bâdâ badan otonom sè anyamè Jatman. Sadhâjâ tarekat sè mu'tabarah di bawah naungan Jatman nèka. Di bawah naungan Jatman, sè èawasin kalabân Nahdlatul Ulama. La sitkon, alhamdulillah, ampon la èmaso'aghi, termasuk di bawah naungan Jatman. Manabi tarekat Naqsyabandi ampon la ta' mang-mang polè, bhunten. Sabâb Jatman napa nyamana sitkon nèka di bawah naungan tarekat Naqsyabandiyah. Manabi Naqsyabandiyah khusus orèng sè ampon abai'at. Nèka perbeda'anna. Dhâddhi, tawajjuhan, sè nyamaè tawajjuhan, sè nyamaè napa nyamana khatmil hujagan, nèka khusus orèng sè ampon abai'at maso' tarekat Naqsyabandiyah. Namong manabi sitkon, pasèra saos. Baik orèng sè ampon abai'at, atau orèng sè ta' abai'at, along-polong neng sitkon, ollè noro' istighosah, noro' maos, noro' amin. Adâ' polè ngambri hidayat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' polè ngambri petunjuk, ngambri hidayat, nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèngèng. Karena bi' tarekat ta' kèngèng, bhunten. Salaènna orèng sè abai'at, along-polong nèka ta' kèngèng. Saè tarekat Naqsyabandiyah, Qadiriyah, Dustiyah, Syahrawardiyah, Syadziliyah, Rifaiyah, Sam'aniyah, Sattariyah. Nèka tarekat ta' ollè. Manabi bânnè ta' abai'at, ta' ollè apolong. Mon tapolong ghi' ta' napa, bhunten. Mungkin karena tapolong. Tapè mungkin sengaja kèng niat apolonga, abâ'na ta' maso' tarekat yang bersangkutan, ta' kèngèng, bhunten. Nèka tarekat, malè paham sampèyan. Tapè manabi sitkon, baik sè abai'at tarekat Naqsyabandiyah atawa di luar tarekat Naqsyabandiyah, bâdâ ikhwan tarekat Qadiriyah seumpama, noro' sitkon. Bânnya' neng daerah-daerah laèn, tarekat-tarekat laèn ngèrèng sitkon nèka bânnya'. Karena neng sitkon nèka bânnè tarekat. Tapè singkatan kaangghuy along-polong, Islam padâ Islama, areng-sareng nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' ka-sengka panjhennengngan sadhâjâ. Ghi' bânnè coma sitkon malolo, ponapa saos kabhâghusân-kabhâghusân, bâdâ kompolanna bhâghus, apolong sampèyan. Sabâb nèka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nèka marènta dâ' kaum Islam. Dhâbuna, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Qala, "Majlisul ilm." Wa fi riwayatin, "Hilaquz zikri." Mon bâ'na kabbhi lèbât, ta' osa noro' anggota, ta' osa, ghân lèbât katemmon bân pangajiân, katemmon bân pakebbhunna sowarghâ. "Idza marartum bi riyadil jannah." Mon bâ'na kabbhi rèya lèbât katemmon bân pakebbhunna sowarghâ, "farta'u," entara bâ'na kabbhi tojuwâ. Mator sahabat, "Ponapa, Ghustè, sè ènyama pakebbhunan sowarghâ?" Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Majlisul ilmi." Tempat pengajian, tempat zikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sèttong ta' osa undang. Lèbât bâdâ toju'. Bahkan neng hadis laèn èterrangaghi, orèng toju' enga' nèka mostè sala sèttongnga bâdâ du'a sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a. Long-polong lebbi dâri 40 orèng, bâdâ du'a sèttong. Neng hadis jhughân nèka. Laèn amin. Adâ' polè kajhâbhâ èsambhâdhâni, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghunana long-polong. Dhâddhi hakèkaddhâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mangkèn, walaupun toju' alèngghi neng lapangan apa, sepak bola ghi. Tapè malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ hakèkaddhâ bâkto toju' è dhâlem pakebbhunna, ghi coma ghi bâdâ ta' toju' neng pakebbhunna malolo. Kemudian mandhâr reng-bhârengnga maso' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Ghi mènè toju' neng kebbhunna malolo. Poro neng pakebbhunna ta' maso' ka dhâlem. Tapè mandhârân. Tapè mola nèka ka pakebbhunan nèka la para' ampon maso'. Dhâddhi hakikat kaulâ bân panjhennengngan mangkèn toju' enga' nèka nè. Toju'. Sanèka jhughân neng tempat-tempat laèn, neng ka'dimma saos. Baik aropa'aghi tanèyan, baik aropa'aghi langghâr, ètempatè pangajiân, terutama pangajiân sè fardhu ain, hakèkaddhâ orèng ghellâ' nèka alèngghi neng pakebbhunna sowarghâ. Artèna napa? Artèna orèng ghellâ' insyaallah èpaghâmpang jhubudhân neng akhèrat, maso' ka sowarghâ. Coma jhâ' kalèro. Èlmo sè fardhu ain, sè wajib sampèyan onèng, sè wajib sampèyan mèrengngaghi, sè wajib panjhennengngan sadhâjâ ajhâr, nèka mongghu ulama bâdâ tello'. Tello'. Pertama, ilman yusahhihu ta'atan. Èlmo sè bisa mabhendher, bisa massah abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmo napa nèka? Pertama, sè amallaghi rè bân arè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Èlmon salat bân sadhâjâ sè bâdâ hubunganna sareng salat. Enga' wudu. Wudu nèka bâdâ hubunganna bân salat. Sabâb tanpa awudu, ta' andi' wudu, as-salat ta' sah. Walaupun wudu nèka wasail, wasilah, tapè hukmul maqasid. Lil wasail hukmul maqasid. Dhâddhi ajhâr carana awudu. Kaulâ serrèng mator mangka dimman tempat. Sabâb nèka penting èlmo nèka. Èlmo sè bhâkal èbhâkta sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, mon ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' akhèrat, bân sè bisa maso' ka sowarghâ. Wudu, terutama èlmo wudu. Mungkin kaulâ tanya, fardhu wudu bârâmpa? Ya, ma' bânnya' ta' jawab. Bârâmpa? Nah, alhamdulillah. Bânnya'an ennem. Fardhu. Dan wudu nèka ennem. Nomer sèttong napa? Aniyat. Ma' nèng sèttong sè ajâwâb. Dengan Ikhwan. Nomer sèttong napa? Aniyat. Nomer dua, massoè mo. Nomer tello', tanang. Sè dua, bânnè salajâ la. Lagi bangkoro sè salajâ. Sampè' cèngkol. Nomer empa', napa? Massoè ba'dur ra'si, satengngana cèthak. Cèthak. Bânnè sadhâjâna cèthak, sonnat. Massoè sè cèthak nèka. Coma ba'dur ra'si. Nèka mongghu Syafi'iyah. Sè toro' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Nomer lèma'. Napa? Massoè napa? Soko sè sampè' ghân ngamma. Tel-bentel sè onèng tèng bentel. Sampèyan ngartè bân ta' ghulâ ghi? Èngghi, polana sabbhân lambâ' ghulâ serrèng kapodhâi. Bâdâ arasan, engko' ghurèng ngartè ka dhâbuna kèyaè. Padahal bâdâ ca' Madhurâ. Tapè mungkin laèn, maksud laèn mungkin. Èngghi lakar bhâsa nèka para rabu. Innal kalam la fil fuad. Wa innama ju'ilal lisanu lil fuadi dalila, ca'èpon ulama. Dhâbu nèka saèstona medhâl dhâri fuad, dhâri parasaan. Èngghi. Dhâddhi aslina sè adhâbu atè. Cuman keluar melalui pelantaran, "Wa innama ju'ilal lisanu lil fuadi dalila." Artèna lèsan nèka nantowaghi dalil jhâ' lakar napa sè èkaèngènè atè keluar dhâri lèsan. Mon atè senneng, napa sè keluar dhâri lèsan? Ngalem. Èngghi napa èngghi? Sampèyan senneng ka orèng, adhu, sè èalem èkabbhiyaghi. Nèka nandhâ'aghi jhâ' atè ghellâ' nèka keluar sè dhi atè, atè senneng. Sampèyan nèka jhughân, mon atè nèka teppa'an peggel, teppa'an bâji' ka orèng, teppa'an peggel, napa sè keluar dhâri lèsan? Napa? Ca'èpon rèng ka'dissa' apèsowan. Onèng apèsowan, ghi? Oh, ghi padâ berarti. Padâ rèng Sempal sareng rèng Podè nèka padâ artèna apèsowan. Tako' ma'nana laèn. Apèsowan. Apèsowan nèka ca'-ngoca'èn. Karena peggel. Sadhâjâ nèka bisa dhâddhi abâkkèlèn lèsan, abâkkèlèn atè. Ini cuman lèsan. Tanang. Peggel ka orèng. Èpaghuli, nokol ta' nokol? Anapa ma' nokol? Polana atè peggel. Soko dâ' nèka kèya. Soko padâ. Dhâddhi sadhâjâ anggota sè bâdâ, baik panèngal, tor kadhâng pas mandhellik mon la peggel karo. Nèka nunju'aghi jhâ' atè nèka peggel. Innal kalam la fil fuadi. Nèka dhâbuna ulama. "Wa innama ju'ilal lisan lil fuadi dalila." Tè abâli ka rukun fardhu wudu sè lèma'. Niat. Nèka sè bânnya' ta' paham tor kadhâng. Niat nèka, sè nyama niat nèka, dhâbuna ulama, "Qasdu syai'in muqtaranan bil fi'li, wa mahalluha fil qalbi." Nèka niat, baik wudu maupun salat maupun puasa bân laèn-laèn. Sè nyama niat nèka asajjhâ alako sèttong-sèttong. Panjhennengngan asajjhâ ngala' wudu. Nah, nèka nyamana qasdu syai'in. Abhâreng kalabân alako. Maka neng ka'dinto, fardhu wudu nomer sèttong aniyat, kodhu abhâreng bân masoè mowa. Mon nganiyat kaadâ', ghi' ta' masoè mowa. Mongghu madhab Syafi'i sè mu'tamad, nèka ta' sah. Wa mahalluha fil qalbi, nèka polè. Tempatè lem atè. Kretek. Onèng kretek, ghi? Bânnè lèsan. Bânnè nawaitul wudu'a. Bâdâ. Li raf'il hadatsil asghari. Fardhan lillahi ta'ala. Bânnè nèka. Lem atè. Sè ngoca'aghi nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi, abhâreng bân masoè mowa. Kamma sè nyama mowa? Lah nèka kodhu onèng panjhennengngan sadhâjâ. Malè ta' sia-sia è dhâlem ngala' wudu. Mowa. Kaulâ serrèng nèngalè mon kaulâ jhâlânan, lo' jhâlân ghi' mungkin karena napa madhab laèn, ta' onèng kèya kaulâ. Cuman mon Syafi'i ghi' ta' sah. Jhâ' orèng sè èbâssè mowan cuman dhiadâ' malolo. Kepet, motor pas dhiadâ' malolo. Dhâddhi nèka bânnè nyamaè massè mowa. Massowè satengnga dhâri mowa. Sè mowa nèka bâtes. Èrèng nèka tel-bhentel, onèng tel-bhentel. Tel-bhentel kopèng nèka lè. Kanto. Dhâddhi kodhu bâdâ ngala' wudu, kodhu bâdâ kanto. Ka tel-bhentel bân pèngghir, bâdâ pèngghir. Attas sè tombu nobu, bâbâna nèka cangkèm. Dhâddhi mon korang dhi nèka, ta' nyamaè massowè samo, tapè massowè satengngana mo, ta' sah wudu. Sanèka jhughân tanang. Massowè tanang sampè' jengkol. Bâdâ cowa'an kalambhina èpèngkès. Kalambhina lanjhâng èpèngkès. Dâ' nèka nè. Nah, nèka. Pangala' wudu ghun kanton. Pangala' kanton sè èbâssa. Berarti ta' massowè sadhâjâ tanang. Ta' sampè' ka jengkol. Ghi jhughân wudu ta' sah. Sanèka jhughân massowè ba'dar ra'si, satengngana cèthak. Anapa ma' ènyamaè satengngana cèthak? Artèna walaupun orèng ta' andi' obu' gundul, nèka cokop ngosap. Ghi mungkin andi' obu', ghi massowè obu'na palèng sakonè' tello', tello' hellai, tello' obu'. Sonnadda massowè kabbhi. Nomer lèma', massowè soko sampè' tel-bhentel. Nomer ennem, onèng tartib. Tartib nèka kodhu toro' dhi adâ'. Ta' kèng cat-loncat. Artèna pas ngala' wudu, sokona kaadâ' sè èbâssowè saompama. Atau tanangnga kaadâ' sè èbâssowè. Nèka anyama ta' tartib. Nèka ghân wudu, nèka dhâggi' ajhâr sampèyan molaè bâli sareng para kèyaè-kèyaè, olama-olama, sareng asatid. Sabâb nèka penting, lè. Wudu nèka èghuna'aghi bânnya', terutama kaangghuy sholat sè fardhu ain. Wudu nèka. Dhâddhi, begitu kita nèka ngèlangngaghi hadas. Bab hadas nèka manabi orèng ma'rifat dâ' ka Allah, onèng. Hadas nèka celleng ca'èpon, jhâ' mangkèna tongghâlla oli, oli tap-tam la oli karowa. Dhâddhi begitu tanang mowa èmassowè, èbâssowè, nèka ghâgghâr dhâri mowa nèka celleng, kenthel. Tapè kaangghuy orèng sè ma'rifat sè nèngalè nèka, mon ghâbây sampèyan nèka sè biyasa. Hadas nèka sè èbuwâng, èyassaè mowa. Jhughân tanang, jhughân sèra, termasuk jhughân soko. Nèka nyamana ilman yusahhihu tha'atan. Èlmo sè fardhu ain, mon ta' ajhâr, dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka satengnga dhâri èlmo syarè'at. Sabâb èlmo syarè'at nèka lèbâr. Lèbâr para rabu jamaah, ikhwan akhwat, syarè'at. Bâdâ ilman yusahhihu tha'atan. Bâdâ neng ka'anto bab muamalat. Neng muamalat maso' napa? Jual beli, tang biotang, akad sewa. Neng muamalat. Nèka syarè'at jhughân èator bân aghâma. Bâdâ munakahat, bab nikah, sè bâdâ hubunganna bân nikah, bab wali, bab saksè, jhughân termasuk nafkah bân samacemma. Bahkan babul qasmi bâdâ. Non ghellâ' non jhâ' tersinggung bu-ibu nèka akhwat. Qasmi nèka aghilir. Bâdâ bab. Bâdâ orèng lakè' andi' keluarga, andi' rajâ duwâ', tello', sampè' empa', mon lebbi nèka ta' ollè. Nèka bâdâ carana ghilir bâdâ. Malè ta' dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka neng bab munakahat nèka. Agilir. Dhâddhi rèng lakè' jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Bâdâ carana, mangkana mon kèng arajâ lebbi dâri sèttong, kodhu onèng carana. Malè ta' dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ollè neng aghâma Islam, orèng lakè' nèka arajhi lebbi dâri sèttong sampè' empa'. Tapè bâdâ carana. Bâdâ carana. Terutama neng bab qasmi, maghi. Maghi. Bâghi karena sè towa sowan samalem, sè ngodâ'ân samaleman, samalem. Kecuali èridhoin bân sè andi' hak, bân sè towa. Lah, Ka', kakè la ngenep bisa 3 malem saompama. Tidak, laèn masalah nèka. Wah, bâdâ polè jinayat neng Islam nèka, neng syariat nèka. Bab jinayat. Ghi tantona ta' bisa èpaterrangngaghi malem mangkèn sadhâjâ nèka ta' bisa, bhunten. Kodhu ngajhi. Tor kadhâng sè ngajhi sampè' 10 taon mondhuk, ghi korang ngartè, napa polè coma neng sakejjhâ'. Èngghi napa èngghi? Jhughân nomer dua, sè bhâkta sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka akhèrat, èlmo napa? Èlmo akidah. Wa aqidatan, èlmo akidah, èlmo i'tikad, èlmo kayakinan, termasuk rukun iman sè, bârâmpa rukun iman? Nèka parèncè, mon parèncè nèka abit. Pertama, parcajâ dâ' ka pasèra, nomer tong. Dâ' ka Allah Subhanahu, jhâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ andi' Pangèran sè anyama Allah, Dzat sè wajib bâdâna, sè aparsèpadhân kalabân sèpat kasampornaan, Maha Soccè dâri sèpat kakorangan. Allah. Keyakinan, i'tikad nèka i'tikad, keyakinan atè. Jhâ' tadâ' Pangèran angèng Allah. Tadâ' sè ngator angèng Allah. Tadâ' sè mabhâghus angèng Allah. Tadâ' sè palèng soghi angèng Allah sadhâjâ. Makana neng tarekat Naqsyabandi, insyaallah nèka kan ikhwan sadhâjâ tèngghi. Ikhwan sahabat sè bânnya' ghi. Padâ dzikir ismudzat. Dzikir Allah, Allah. Nèka ya cè' adâ'. Atè pangennal ghâllu. Allah, Allah. Padâ bânnè tarekat, mon latifatul qalbi, latifatur ruh, latifatus sirri, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatun nafsi, latifatul qalb. Èkennallaghi ka latifah ghellâ' sè asmana Allah Subhanahu wa. Begitu kennal sèra Allah, onèng sèra Allah, pas èyallè ka nafi isbat, dzikir la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambik wa lil mu'minin. Ayat. Jadi begitu abâ' kennal latifatul qalbi, èssè kalimat Allah, Allah. Begitu dâpa' ka maratib, dâpa' tingkatan sè nafi isbat, pas èparèngè onèng jhâ' Allah nèka Pangèran, tadâ' Pangèran angèng Allah. Neng kanto hakikat. La ilaha illallah. Bahkan kalimat la ilaha illallah, Prabu, nèka kalimat sè sangat sakral. Sè nyamè sareng ulama tarekat nafi isbat. Sakral. Sampè' Rasulullah nèka adhâbu, "Man mata fi akhiri kalamihi La ilaha illallah. Ngèrèng areng-bhâreng. La ilaha illallah. Dakhalal jannah. Mator sahabat, "Wa in saraqa wa in zana, ya Rasul, wa in saraqa wa in zana." Sapa-sapa orèng sè neng akhèr kalimat pas matè orèng ghellâ', "La ilaha illallah." Ngoca'aghi la ilaha illallah pas matè, èjhâmin bân Rasulullah, orèng nèka maso' ka. Mator sahabat, "Masa' sè ghâmpang ka'dinto, Ghustè, maso' ka sowarghâ?" Mator, "Wa in saraqa wa in zana." Saros orèng pernah alako jhubâ'. Nèka ma'na umumma. Wa in saraqa wa in zana. Walaupun orèng rè pernah lako jhubâ', endingnga maso' ka, ghi coma maso' nèka cem-macem. Ghi bân sapora bân Allah langsung. Menurut rombongan, rombongan nyamana. Èngghi mon ta' sapora bân Allah, ta' noro' rombongan, èngghi ghi' proses ghâllu. Èhesab, èngghi mon ta' sapora ghi' papersepperan ghâllu. Naudzubillah, èpanyepper ka kamma. Nyepper ka naraka. Tapè akhèrra, asalkan matè Islam, matè ngibâ la ilaha illallah, èjhâmin. Nèka Rasulullah sè ajhâmin maso' ka sowarghâ. Mandhârân sadhâjâ nèka maso' ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Dhâddhi makana neng kanto. Maksiat ka Allah tadâ' hubunganna bân nèka. Begitu orèng yakin jhâ' la ilaha illallah, termasuk ka rukun iman sè pertama nèka. Parcajâ ka Allah. Kalabân parcajâna ghellâ' ngoca'aghi la ilaha illallah pas matè, sowarghâ. Maka dhâri panèka ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng sèdhâ'â, andi' keluarga sèdhâ sè normal, è bâkto anaza, talqin sakalèyan bhâi. Talqin. Talqin kowa napa? Tonton bân sampèyan. Sama ma', bu', atau embu', atau emma', paman. Mara torè adhâbu reng-bhâreng ngoca', "La ilaha illallah." Begitu orèng nèka ngoca' kabbhi noro'aghi, jhâ' pangoca' polè, jhâ' tanya'aghi polè. Tako' ètanya'aghi, marè ngoca' la ilaha illallah, pas tanya'aghi bân sampèyan. Mangkèn lu, Ma', engko' kaloppaè sabbhân BPKB motor sè bâdâ è dimma. Ayo lo marè, Cong, pas matè. Nèka bânnè la ilaha illallah akhir kalam. Akhir kalam anyama loma. Bânnè loma. Makana begitu lastarè ngoca' la ilaha illallah, pas tinggal, jhâ' talqin polè. Ulama mensiasati, tako' teppa'na ngoca' la ilaha pas matè. Dâ' nèka, ta' sampè' illallah. Èsiasati napa? Ètalqin kalabân ismud dzat, kalabân Allah, Allah. Sokon noro' tonton, nyaman talqin. Talqin ètonton. Rèng seppo sè sèdhâ ètonton. Tapè nèka bagi orèng sè sèdhâ normal, sakè' tonton. La ilaha illallah atawa Allah, Allah, Allah. Sabâb neng sakaratul maut para rabu nèka sè palèng bahaya. Kalèro neng sakaratul maut neraka. Syirik neng sakaratul maut neraka. Sakarat maut nèka orèng ampon la sakarat. Makana Orèng nèka dhusa nèka sapora sadhâjâ malam yughorghir. Salama nyabâ nèka ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Sabâb orèng sèdhâ nèka biyasana mon orèng sè ahli adampingin nèka terro disoko, pertama soko aghuli, terros ka attas ta' aghuli soko, ka attas polè. Nèka ghi' maca istighfar mènta sapora ka Allah, ghi' sapora. Tapè begitu, "Idza balaghatil hulqum," dhâbuna Allah, "Idza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Mola nyabâ dâpa' ka gherrungan, la peddhâng tempeddhâ. Peddhâng ka orèng sè matè aghellâ' jhâ' naraka. Pas mènta sapora, ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè salama ghi' ta' dâpa' ka gherrungan, orèng mènta sapora ka Allah, èsapora. Èsapora sareng Allah. Malam yughorghir. Sehingga napa nyamana talqin. Jhughân termasuk jhughân maosaghi Yasin. "Laqqinu Yasina mautakum," dhâbuna Rasul. Jhughân bâcaèn orèng sè nyandhingin, orèng sè dâpa' sakaratul maut, maca'aghi Yasin. Dhimèn Prabu, kol bârâmpa ponèka la malem? Adhu. La kol 10.30. Ambuwâghi. Napa? Adâ' ghi' sobbhu ta' abhâjâng. Dhimèn Sayyidina Abdul Wahid pernah carèta dâ' kaulâ. Bâdâ orèng binè' nèka termasuk majhâdi'in Ki Muhaimin Engjelan, tarètanna Ki Abdul Bari. Jam nyamana, Jam'iyah. Ghi' bân parabânna pernah sèdhâ. Pernah sèdhâ. Cè' pon rèng mangkèn. Napa nyaman? Matè napa? Matè suri. Sèdhâ. Ghi' sampè' loro ampon sèdhâ. Artèna secara kamanusiaan, sareng orèng sè ahli nèngghu tek-kettek, nèngghu napa, ampon la dinyatakan orèng nèka ampon sèdhâ. Ampon la èrobi, napa nyamana? Sampèr biyasana ghi tutup. Tutup. Terus, begitu èangka'è pandi'na, èsèramna. Pas odi'. Oh, odi' polè. Pas acarèta, "Loh, engko' ghi' bâdâ emma?" "Apa? Engko' anja' kèngan." La nèka acarèta. Acarèta. Neng bâkto nasa' nèka para rabu. Rèng seppona maos Yasin, è sèttèn jam nèka. Tarètanna Ki Abdul Bari, majhâdi'in Ki Muhaimin. Onèng, orèng kanto bânnya' ta' onèng ka Ki Muhaimin tèngghi. Ki Muhaimin nèka mantona Ki Sufyan. Allahummaghfir lahu. Slètrèng. Bhisana Ki Kholil. Bhisana Ki Kholil. Bhisan pottrana Ki Muhaimin. Araji pottrana Ki Kholil. Nèka majhâdi'in. Abit acarèta. Ètanya'aghi. Dhâ' nèka ca'èpon bâkto para' sèdhâ, sakaratul maut. Nèka bâdâ orèng aropa ghurun. Aropa ghurun. Ngèbâ aèng. Sabâb sakaratul maut nèka sangat perleka. Gherrungan nèka, oh, masyaallah, ca'èpon. Ghi ghulâ ta' pangalaman, bhunten. Karena ta' pernah matè. Coma nèka pelka' ca'èpon. Pelka', talèbât pelka'. Sangat bhuto ka aèng. Pas bâdâ orèng sètan nèka nyoba. Ya, sèdhâ kor ngoca' Pangèran ka engko'. Aèng rè bi' engko' èbâghi ka sèdhâ. Mala ènom. Lha nèka ta' bângal ngoca' karena bâdâ rèng seppona maca Yasin sèttèn. Nèka khasiyatta Yasin, maos sorat Yasin, Mon èmaos èsèttè'è orèng nasè' orèng adhinggâllâ. Dhâddhi sampèyan mon andi' famili, andi' rèng seppo, nongguin. Bâkto nasè' jhughân maca'aghi Yasin. Bânnè pakon sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqqinu Yasina mautakum." Ghânèka onèng ca'èpon. Sè bâkto nangès, keluarga sè nangès, erroh sè ongghâ nèka onèng. Nèngalè. Dhâddhi nèngalè ka orèng sè nyampèngè mayyit nèka. Sampè' ajhâlân ka attas, ka attas, ka attas. Pas maso' ka sèttong ruangan. Petteng, ca'èpon. Talèbât petteng, maso' ka kamar. Petteng. Abit neng ka'dinto. Pas bâdâ orèng toron di attas, ca'èpon. Dheglek. Lho nèka bulun, abulu orèng nèka. Abulu cèthagghâ orèng. Makhluk Allah, malaèkat pola, wallahu a'lam. Lèbât dhâbu, "Arè ma' neng dinna', jhâ' bânnè kennengnganna." Pas tap-tap, pas odi' polè. Lha nèka carèta tentang masalah sè ghellâ'. Para rabu sè kaulâ amoljâ'aghi, dhâddhi abâli ka rukun iman nèka sè penting. Tanemmaghi è lem atè, bâjâghi è lem atè, jhâ' tadâ' Pangèran sè wajib èsembhâ, tadâ' Pangèran sè majalamet, tadâ' Pangèran sè napa nyamana sè soghi, kajhâbhâ Allah Subhanahu illallah. Nèka neng tarekat ènyamaè nafè isbat. Nafè koma tadâ', la ilaha, tadâ' Pangèran. Baru isbat ètetteppaghi illallah. Kecuali Allah Subhanahu, la ma'buda bihaqqin illallah. Nèka rukun iman nomer tong. Parcajâ. Jhâ' sadhâjâ nèka Allah Ta'ala sè andi' hak mutlak. Bâdâ tor kadhâng, ghi ghulâ termasuk ghulâ tor kadhâng. Ghi mungkin panjhennengngan padâ jhughân. Satengnga parcajâ, satengngana ta' parcajâ. Tor kadhâng èngghi. Sèttong conto. Ghi' dhimèn bâkto zaman napa nyamana? Penyakit virus corona. Èngghi. Ghulâ kan 5 taon langkong tadâ' kanto. Bâkto corona, ghulâ tadâ' kanto, bhunten. Baru alhamdulillah, èparèng lanjhâng omor bân Allah, bisa dâpa' polè ka tana Sapudi, bisa apangghi sareng panjhennengngan sadhâjâ. Nèka orèng ghi' satengnga parcajâ ka Allah, jhâ' sè matè, satengngana parcajâ ka koro. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Mon lakar parcajâ ka corona mutlak sè mamatè. Bânnè Allah sè mamatè kèng sabâb corona. Nèka syirik nyamana. Syirik. Madâ'âghi Allah bân laènna Allah è dâlem mamatèn. Mon yakin mutlak jhâ' bânnè Allah sè mamatè, tapè corona sè mamatè, nèka nyamana ghi' bânnè coma corona malolo, napa'a bhâi. Napa'a bhâi. Tapè mon yakin jhâ' Allah Ta'ala sè mamatè, tapè lèbât sabâb corona, sabâb tabra'an, sabâb ghering, bhunten, ta' syirik nèka. Sè partama, rukun iman parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu, sè Allah Ta'ala nèka andi' hak mutlak. Pas nomer dua, parcajâ dâ' napa? Dâ' malaèkatta Allah Subhanahu, sè Allah Ta'ala nèka andi' malaèkat. Malaèkat nèka la ya'sunallaha fima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nèka malaèkat. Malaèkat nèka bânnya' ta' èpangghi bitongnga. Coman bhâdhân kaulâ sadhâjâ ommat Islam sè wajib parcajâ dâ' 10. Malaèkat. Malaèkat napa'an torè? Pertama, malaèkat Jibril, dua, malaèkat Mikail, nomor tello', malaèkat Israfil, nomor empa', malaèkat Izrail, nomor lèma', malaèkat Mung, nomor ennem, malaèkat Na, nomor pètto', malaèkat Raqib, nomor bâllu', malaèkat Atid, nomor sanga', malaèkat Rid, nomor 10, malaèkat Ma. Nèka bhâdhân kaulâ sè oji parcajâ, onèng asmana. Walaupun ta' apal, napa polè apal, onèng. Tugas malaèkat sè 10 nèka, pangrajâna malaèkat nèka. Pangrajâna malaèkat. Sè mimpin malaèkat-malaèkat sè laèn. Panglima, jhâ' sè panglima. 10 malaèkat nèka wajib parcajâ. Laèn nèka bânnya' melihat malaèkat nèka. Bahkan è attas nèka bâdâ nyamana Baital Ma'mur. Sè loros sareng Baitullah neng Mekkah. Baital Ma'mur nèka tempat patawafna malaèkat. Neng Baital Ma'mur. Rasulullah neng waktu Isra Mi'raj lèbât Baital Ma'mur nèka. Lah neng kanto malaèkat nèka atawaf samaso'an 70.000 malaèkat. Alèng-lèng pèttong kalè. Sè 70.000 marè kalowar, ta' maso' polè sampè' kiamat. Dhâri bânnya'an malaèkat. Sampè' kiamat. Maso' polè 70.000. Marè atawaf kalowar polè. Èghântè polè bân malaèkat sè ta' atawaf 70.000. Terros. Sampè' dina kiamat. Pas terros nomer empa', nomer tello', parcajâ ka napa? Parcajâ dâ' ka kètabbhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parcajâ. Kutubus samawat, kètab sè bângsa langngè', kètab sè ètoronnaghi dhâri langngè'. Sè ètoronnaghi dâ' ka para nabbhi, terutama nomer sèttong, kètab Taurat sè ètoronnaghi dâ' ka Nabbhi Mosa alaihissalam. Nomer dua, kètab napa? Zabur. Ètoronnaghi dâ' ka Nabbhi sèra? Nabbhi Daud alaihis. Nomer tello', kètab sè ètoronnaghi dâ' ka Nabbhi Isa alaihissalam. Nomer empa', kètab bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kètab sè ètoronnaghi dâ' Nabbhi kita, Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng kanto bâdâ parènta-parèntana Allah neng kètab samawat nèka. Sè terakhir neng Qur'an. Hokom Allah bâdâ Qur'an sadhâjâ. Sadhâjâ hokom sè bâdâ Qur'an tadâ' khilaf ulama. Sè bâdâ Qur'an. Saè sè bâdâ ghellâ' bhârâng wajib, sè harammaghi, tadâ' khilaf. Pas nomer lèma', parcajâ ka napa? Nomer empa', parcajâ dâ' ka Nabbhina Allah Subhanahu, dâ' ka utusan. Bânnya'an bârâmpa? Bânnya'an nabbhi nèka 124.000 nabbhi nèka neng hadis Rasulullah. 313 utusan. Namong sè sebbhut bân sè wajib kita parcajâ, bânnya'an molaè Nabbhi Adam, terakhir Nabbhi kita, Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer lèma', parcajâ ka napa? Iman ka napa? Iman parcajâ dâ' ka dina kiamat, dina dhi-budhi. Dina kebangkitan. Jhâ' alam nèka bhâkal ancor kabbhi nèka. Ancor, bhumè ancor, langngè' ancor. Sadhâjâ ancor. Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' rosak. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Sadhâjâ ancor, kecuali sè ta' ancor, Sè ta' rosak namong Allah Subhanahu, bân orèng atau napa saos sè èkasakèna Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' rosak. Akadhi malaèkat sè neggu' aras bân samacem. Dina dhi-budhi kiamat, bicara masalah yaumul qiyamah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ para rabu samponna sèdhâ. Kemudian bhâkal èpajâgâ polè è kobhur. Sè nyamana alam akhèrat. Tojjhuna napa? Tojjhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala maodi' polè bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy èmènta pertanggungjawab. Dhâri sadhâjâ kalakowan, molaè jâgâ asarèn sampè' asarèn polè. Lakon apa bhâi catet, bâdâ catetanna. Malaèkat hafadhah sè nyatet. Kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka bâdâ malaèkat duwâ' sè ajâgâ. Nyamana malaèkat hafadhah. Sè kanan asmana Raqib, sè kacèr asmana napa? Atid. Dhâddhi, begitu alako bhâghus, enga' mangkèn sampèyan rabu, catet. Jemaah sitkon sè hadir dâ' ka lapangan bola, bânnya'an sekian, nyaman sè A, sè B. Bân sè bângè catet. Adhu ka amma catet. Napa sè èbâca catet. Sadhâjâ catet. Sareng sè kanan nèka. Sè kanan, malaèkat sè kanan nèka tugasnya nyatet. Malem nga' mangkèn nyatet. Ponapa sè èkalako kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ècatet sadhâjâ. Adâ' kabunga. Saè kalakowan ghellâ' kalakowan bhâghus, atabâ kalakowan ghellâ' kalakowan sè jhubâ', sè nyatet, sè kacèr. Malaèkat Atid. Sobbhu dhâggi'. Sè duwâ', sè ngèbâ cateddhân ongghâ ka attas langngè'. Èsempen neng kassa. Èghântè bân malaèkat sè jâgâ sèyang. Dhâddhi malaèkat nèka aplosan. Aplosan. Sè jâgâ malem laèn, sè jâgâ sèyang la aplosan. Malaèkat nèka. Catet. Kecuali sareng Allah Ta'ala sè èsapora, èghusot, catetanna ghellâ'. Neng bulân Rebbâ, bulân Sya'ban sè bhâkal dâteng, catetan-catetan ghellâ' sè bhâkta, sè èkalako kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, nyallè. Dâ' ka buku rajâ. La bilâ ngallè ka buku rajâ nèka, mon catetan jhubâ' pas nyallè, naudzubillah. Nembu bâca sè budiyân, mon ta' èsapora sareng Allah Subhanahu. Sè budiyân nèka kan dipertanyakan, nyamana hesab. Tènga'aghi, sè ngisab sèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan keterangan neng hadis, Allah Ta'ala ngisab manossa. Molaè Nabbhi Adam sampè' sè budiyân namong satengnga arè. Cè' lè bârcateddhân ampon. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lèsan ètotop. Ta' bisa ngoca' bhunten. Pas èbukka' bukuna, bâ' bhendherrâ. Sèdhâ malem Ahad, tangghâl bârâmpa mangkèn? Entar ka lapangan bola, mengikuti istighosah sitkon, jawab bân tanang. Tanang sè ajâwâb. Anapa lèsan mè' ètotop? Karna lèsan nèka lidah tak bertulang, ca'èpon rèng mangkèn. Èngghi anu, Ghustè. Jhâ' rèng anu, Ghustè. Anu, Ghustè, mon lèsan. Mon tanang, jur-jujur. Sè adhâbu, "Èngghi, Ghustè, lerres." Ta' anu, bhunten, ta' berbelit-belit. Terutama masalah-masalah sè jhubâ'. "Wa tashhadu arjuluhum." Jhughân sè nyaksè'è soko. Dhâddhi soko bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan nyaksè'è sè budiyân. Dâ' ponapa sè èkalako kaulâ sareng panjhennengngan. Bahkan bânnè coma soko, tempat. Sè èkaodhi' sampèyan mangkèn, tana-tana, sè budiyân nyaksè'è jhughân. Jhâ' lakar sampèyan neng malem Ahad, tangghâl bârâmpa mangkèn? Hadir dâ' pangajiân. Nèka nyamana hisab. Pertama sè hisab nèka, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah." Pertama sè ètanya'aghi pertama, begitu èbukka', pertanyaan pertama, sholat sè lèma' bâkto. Manabi asholat bèrès, amal-amal laènèpon nèka èterrossaghi. Lah, mon la ta' asholat, ghi amal-amal laèn nèka ta' èterrossaghi, langsung èkolmet bân malaèkat mon ta' èsapora bân Allah, èpamaso' ka naraka. Naudzubillah min dzalik. Pas nomer ennem nèka terakhir, karena ampon la malem, nèka la para' kol 11. Parcajâ dâ' ka pastè bhâghus, khairihi wa syarrihi minallah. Parcajâ dâ' ka pastè bhâghus bân pastè jhubâ' dâri Allah Subhanahu, sadhâjâ kasokanna Allah. Walaupun ikhtiyariyah, ca'èpon neng akidah. Sanaos karè dhibi', mostè abhâreng sareng kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èlmo sè nomer tello', wa muzakkiyal qalbi, tinggal ta' èterrangaghi malem mangkèn. Du'aaghi mandhâr ghi' pastè apolè ka podhâi kaulâ. Du'aaghi. Ta' onèng parapa 2 taon aghi', dhâr sehatta bhâdhân. Bisa along-polong 2 taon atau 3 taon aghi', bisa abâ' dâteng polè. Bân sampèyan mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ. Omor sè amanfaatin, omor sè bhâkta kabhâghusân, dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Sisana omor nèka ngèrèng ghuna'aghi kaangghuy kabhâghusân. Sabâb dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mon orèng nèka abhâghussaghi karèna omor, nèka èsapora dhusa sè kaadâ'. Èsapora dhusa. Dhâddhi karèna omor kaulâ bân panjhennengngan ghi' bâdâ karèna nè. Artèna napa? Kaulâ bân panjhennengngan ghi' èberri' kasempadhân bân Allah kaangghuy nyo'on sapo dâri sadhâjâna dhusa sè pernah èkalako. Sabâb tadâ' manossa nèka ta' andi' dhusa, tadâ'. Adâ' manossa nèka soccè, kecuali para nabi, para utusan. Khususnya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' pon mangkèn terakhir Nabi Muhammad nèka. Ampon la sèdhâ langkong dâri 1400 taon. Laèn nabi nèka, laènna para nabi nèka. Mestè. Sabâb bânnè, napa jâ bânnè maksum. Bânnè maksum. Laènna nabi nèka ta' maksum. Mon nabi maksum. Maksum nèka bâdâ nyamana orèng. Ghi bâdâ nyamana orèng sè nyama maksum. Maksum kodhu aremma? Bân Allah Ta'ala, para nabi, para auliya, anbiya wal mursalin nèka èraksa dâri alako, napa polè ala akrettek lako jhubâ'? Tadâ'. Nyamana maksum. Manabi laènna nabi, auliya, wali, ulama, nèka mahfudun nyamana. Mahfudun kodhu aremma? Mon ngennèng pak-tapakpak, ceppet abâli, ceppet nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhing-ngèrèng karèna omor nèka ghuna'aghi kabhâghusân. Iman, iman, iman. Odi' bânnè mangkèn malolo. Neng akhèrat jhubâ'ân odi'â polè kaulâ bân, bânnè ka odi' sè hakiki. Odi' sè saongghuna sè budiyân. Mangkèn nèka ibaratkan orèng ajhâlân. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ghi' ta' dâpa'. Ca'èpon olama neng kètab èterrangngaghi, ghi' bâkto neng bâbâna kajuwân. Ghi' ngaop sè anyama dhunnya neng alam syahadah nèka. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan teppa'na bâdâ neng pertengahan jhâlân mangkèn nèka. Tèngèrè, ghuna'aghi kaangghuy kabhâghusân. "Man ahsana fima baqiya, ghufira fima madha." Dhâbuna Rasulullah, "Sapa-sapa orèng sè abhâghussaghi è dâlem karèna omor, dinah makè dhâri adâ' orèng jhubâ', pernah alako jhubâ' bân samacemma. Tapè enga', neng karèna omor mangkèn ghuna'aghi dâ' ka bhârâng bhâghus. Atobhât dâ' ka Allah, nyo'on sapora dâ' ka Allah, ibâdâ dâ' ka Allah." Napa dhâbuna Ghustè? "Ghufira fima madha," èsapora dhusa sè kaadâ'. Amin, Allahumma. Nèka sè ènyamaè husnul khotimah. Pas matè dâlem kabâdâ'ân nèka, insyaallah orèng ghellâ' maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Mandhâr sadhâjâ maso' ka sowarghâ. Kèra cokop. Panèka la cè' malemma kol 11. Sedangkan kaulâ ghi' bânnya' lagghu' sampè' arè napa, Rebbhu, ghi? Sampè' Rebbhu, insyaallah kaulâ bâdâ neng Sepudi. Ghi' alaksana'aghi tugas dâri ghuru, dâri Sidina Abdul Wahid Quddisa Sirruh. Jhâk-ajhâk orèng adzikir dâ' ka Allah lèbât jhâlân tarekat Naqsyabandi. Nèka. Bân kaulâ dhibi' pribadi ta' terro pa-ponapa dâri panjhennengngan sadhâjâ. Sè penting neng tarekat lakonè. Nèka. Kan cokop ngèrèng adu'a ka Allah, ngèrèng amonajat. Monajat nèka penting dâ' ka Allah Subhanahu, sambi mamellas. Monajat nèka du'a kèng èawali kalabân ngalem dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman monajat. Mon du'a langsung. Enga' Allahumma. Nèka langsung, "Ya Allah, inni as'aluka." Ya Allah, Allahumma, ya Allah. Kaulâ nyo'on dâ' ajunan Tuhan, nèka nyaman du'a. Mon kèng èawali kalabân ngalem, tapè akhèrra mènta nyo'on ka Allah, nèka nyaman akadhi napa? "Ilahi, anta maqsudi." Ngalem kaulâ, Ghustè. Namong dâ' ajunan Tuhan sè sajjhâ. Kalabân ajunan ta' sajjhâ kaulâ. "Wa ridhaka," jhughân kaulâ ngambri ridhoan ajunan Tuhan kaulâ. Pas nyo'on, "A'tini mahabbataka wa ma." Nèka nyaman munajat. Dhâddhi bhidhâna munajat sareng du'a neng kanto. Padâ nyo'on ka Allah. Munajat nyo'on, du'a nyo'on, coma du'a nèka langsung. Manabi munajat èawali kalabân ngalem. Akadhi syi'iran, "Ya Arhamar Rahimin, Ya Rabbana, Ya Karim." Kan dâ' nèka sè èbâca. "Ya Rabbana, Ya Rahim, Antal Jawadul Halim." Ngalem ka Allah nèka. "Wa anta ni'mal mu'in, wa laisa narju siwak." Terros napa? "Adrik ilahi darok, qablal fana wal halak, ya um dunya wa din." Nèka ngalem ka Allah. "Wa ma lana rabbana siwaka ya hasbana, ya dzal ula wal ghina, wa ya qawiyya." Baru nyo'on, "Nas'aluka waliyukim." Ya Allah, nyo'on kaulâ dâ' ajunan Tuhan, dâ' ka pamimpin sè jhekjhek. Wali nèka pamimpin, baik pemerintahan secara nasional, presiden, manabi Jawa Timur, seumpama pemerintahan nèka, gubernur, manabi neng kabupaten, bupati, manabi neng kecamatan, camat, bân samacemma, manabi neng dhisa kalèbun, nyo'on ka Allah, "Ya Allah, nas'aluka waliyukim, al-adla kaika nastaqim." Nyo'on ka Allah, nyo'on kaulâ, Ghustè, pamimpin sè adil. Sè adil, sè adil nèka Sè nyama'aghi para rabu, wad'u syai'in fi mahallihi. Nèka nyaman adil. Nyabâ' sèttong-sèttong è lem tempatta. Adil nyaman. Ta' adil, nyabâ' sèttong-sèttong neng bânnè tempatta. Misalnya sèttong conto, Allah Ta'ala sangat adil. Sehingga Allah Ta'ala andi' asma al-adl. Conto, nèka conto. Conto sè paddhâng dâ' kaulâ, napa conton? Mon rèng lakè' ajhânggu', adil Allah. Mangkèn saompama rèng binè' ajhânggu'ân, napa raddhinna orèngnga? Apa rèng binè' ajhânggu'ân, asongodhân saompama. Dhâddhi, nyabâ' jhânggu' sareng songod èsabâ' ka orèng la, nèka nandhâ'aghi jhâ' Allah Ta'ala nèka adil. Dhunnya terros nyo'on ka budi nèka. Ya Rahman, terros munajat, ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Farrij 'alal muslimin. Ya Rabbana, ya Karim, ya Rabbana, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in, wa laisa narju siwak. Ilahi darak qablal fana wal halak, ya'ummu dunya wa din, wa ma lana Rabbana siwaka ya hasbana, ya dzal ula wal ghina, wa ya qawi ya matin. Nas'aluka wal yaqin al adla kay nastaqim ala hudakal qawim, wa la nuti'ul la'in, ya Rabbana, ya Mujib, antas sami'ul qarib, daqal wasi'ur rahib, fandur ilal mu'minin nadrah tusilul ana anna wa tudnil muna minna wa kullal hana nu'tahu fi kullihin. Nas'aluk bijahil judud wali yuqimul hudud fina wa yakfil hasud wa yadfa'u zalimin, yuzilu lil munkarat, yuqimu lis salawat, ya'muru bis salihat, muhibbun lis salih, yuzihu kullal haram, yaqharu kullat tagham, ya'dilu bainal anam, wa yu'minul khaifin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. رب اسقنا غيثا نافعا مباركا دوام يدوم في كل عام على ممر السنين. رب أحينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول. جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤل. رب استجب لي آمين. أعطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل. وفيك أملنا طويل فجد على الطامعين. يا رب ضاق الحنك من فعل ما لا يطاق فامنن بفك الغلق لمن بذنبه رهين. واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب وكف أذى المؤذين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، فلك الحمد أنت الحق وكلامك حق ولقاؤك حق والملائكة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك يا رب تبعث من في القبور. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية، فلك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا، فلك الحمد بجميع المحامد، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا رب، إنا نسألك أن تجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن تجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، وأن لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل مبرور، وكن لنا في جميع الأمور، يا عزيز يا غفور، يا رب العالمين. اللهم لا تقتلنا يا رب، لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بأدبك، وعافنا قبل ذلك. اللهم لا تؤاخذنا قبل ذلك. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بأدبك، وعافنا واعف عنا واغفر لنا قبل ذلك. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بأدبك، ولا تهلكنا بأدبك، وعافنا واعف عنا واغفر لنا قبل ذلك، ولا تسلط علينا يا رب، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان، وأنت المستعان، وأنت المستعان، وعليك البلاغ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sè terakhir, mator sakalangkong dâ' sadhâjâna sè hadir, khususnya dâ' ka Kapala Dhisa Tarebungan sè ikut andil è dâlem suksessa pangajiân malem mangkèn. Mandhâr sadhâjâ kèngèng bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kirang cokop, korang lebbi nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد.